Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Боз баскан чаңгыл асман сургулт булут, өңөчкөн жашыл чөпчө кызыл уруп. Жай бою күн чакчайып тамчы тамбай келаттың ачарчылык колун сунуп саналып кабыргасы сөөк аркайып маларык адамынын далы куруп талаада бүрү жойлоп коозунганда быркырап чаң учурган шамал улуп кут учкан айдананын өңүн өчүп томсургон тоодашынын көргү кетип акактап карга кузгун көлөк издеп болорун бир шумдуктун алдын сезип чыккандай азыр эле жерден өсүп бүлбүлдөп пайда болду кара чекит чекиттери көбөйүшүп жайнап сандап жааларын найзаларын даяр кармап көрдү ириндерин бекем камтып кетчүдөй жолукканын койсоп кайсап атына камчы урушат атыргып кыйкырып урандарын алмак салмак чаңдатып ийин талааны сапырылтып эл аттын эсеби жок калың калмак тоо түбүн мекен кылган кыргыз айлы бири баялдуу күчтүү бири жарды күнүмдүк тирүүлүгүн өтүп жаткан эч кимдин оюнда жок мындай кайгы капарсыз камырабай жаткан элди капыстан калың калмак басып калды катуудан калтырам деп кара ташын сабашып мейли эркек мейли катын кызы чуугун кутушуп чак челекей коркугу корголотуп жалгыз башын жаш балдар жалоорушат бүжүрүшүп чыркырап бетин басып төгүп жашын ар кими жайыттардан аттарын таап кан кайнап тиш кычырап түйүлүп жак чогулуп эл бүлөлөр келги чекти бүлүнтү жатты душман тоноп талап эри кул элди баштап келе жатты айылдан чыккан түтүн отту карап кыйкырды жаш эри кул жекеге деп алдында буура сандуу кара торот болжолдуу жерге келип туруп калды тирешип беттешүүдө эки тарап эри кул омин деп бата сурап жекеге чыга турган жети убак улуным ай айланайын кантесиң деп атанын көздөрүнөн жашы кулап кайтадан тынчы кетип эки жактын бир жерге токтоло албай толкун сымак калмактан чыга келди тоодой болуп бир батыр эри кулду карай сынап ой куштап тынч туралбай бир ордунда мингени келишимдүү камыш кулап кар жыйнап ар кимиси көздөрүнө найзаны таабайлашып төштөрүнө чамасы келсе бирин чыга сайык байлантуу алы жогун көк бөрүгө ал келсе минген аттан аңтарылтып ажалды белек кылуу көз көрүнө ири кул ээрден ону найза тийип далыдан чыккан экен төштөн кирип кишене окуруна тайлан чыктап кете албай ээсин таштап кара күлүк эл жерде баңгара жатып калды кыйылып кырчын кезде кайран жигит эрөөдө баатыр өлүп салт боюнча кыргыздар туруп бирди башын ээп көгөндө улан кызды тизип байлап ысыктан акактатып балдай айдап карыпбайдын кичүү уулу жорогулда туткунда бара жатып көзү жайлап тууган жер ата энеден ажыратып эрки жок амалы жок шору кайнап аңгыра бар жердеги гүлдөбөдө бир тобу кала берди шору кайнап жокчулук өлүм житим жанга батты жыл жылга ай айланып өтүп жатты кыш катуу мал кырылып кара жуттан эл ичин улутумо чечек басты эрүүдөн эңкейгенде карыпбайдын кемпири эркек төрөп бала тапты курганчал артта калар туягым деп кучактап кымыр кайын төгүп жашты аталап артымдагы каларым деп тутантып коломтомду жагарым деп кокустан келген бир макмага бул деп атымды сактап калчу бала бул деп чакырып айыл апа бир мал союп ап койду баласына кара кул деп тополоң токтогон жок болуп жатты басылбай эл ичинде калды качты эстейип кулак түрүп чоочуган эл сөз угуп ар кимдерден жаман жакшы кучактап кара кулум карыпбай чал мындай деп кемпиринен акылдашты байбиче кеңешелиң акыл мындай жүдөттү тос тополоң болуптун бай
Ғымыр қай баламызды қорғолатып бол бойтқа жүре берсе келді ғибай. Қарғанда көргім бала қара құлды, чуң ойтсоқ болды ептеп жанды ғайнай. Бүктөйлі керегені қамына бер көшілі той ішіне мұнда тұрғай. Ошан тип жалғыз ойға жүгін жүктіп баратат той ішінен бақыт іздеп. Арқаят асқаз олыр қойнын ашып, балаңды сақтап береші мұна біздеп. Қарыппай бараны бар кейік ата, тайланы бұлға шықса көп жер басад. Алты жыл өтіп кетті білінбестен мекенден тұрғанына толды жашап. Жақтадан айыл елген аралашпай, өлбөгін бір көр оқат өтіп жатат. Білінбейт қарыптарға қыштың қары жадатпай, жабықтырып жаздың жаны. Өтпей ала чыққан қыштыр жайдыр жамышат терілеші бұлам жаңы. Жалғызын еркелетіп өп жыттап, кеткенсіп бара жатат азаптыға. Алтыға толған кезе қарам болып, қара құл кемпір чалдым балапаны. Қарыппай шыға бербей уға күнді, отынға уға барса уылу берге. Адаты жалғызының көріп қалса, жанынан қарыш жылбай ершіп жүрмі. Қарыппай шал шашып қалды, шашылып май еретіп даярда боп қалып қаулан құйып тоғылық топ. Бұйруса бұйру баса беш алтыны, текеден атам деді жолықсам топ. Бараңын асынды да кете береді, өзіне өзі беріп күбіріп жоп. Атаның кеткенін бала тойды, атасы ұзағанда ғырылып тұрды. Көзіне шалдық байын ерішетмейтеп, көрінші жерден барып борлып жылды. Атасы еңкейгенде қырдан ашып, балада төмен қарай бойын ұрды. Алдынан да бір белес көрінгенде басалмай шаршап қалды, жашты қылды. Имнятат көзімменен көрсөме деп, балалы қияланын ұйғы тойғы. Аздан соң тамақ тістеп ашып қарды, еңкейіп су бойына басып барды. Сол қылдап өзі қалған балтыр қандан арчып чеп қанашынша тойып алды. Таш теріп жалғыз өзі топташ ойнып, өзінші машарланып оқынғанды. Атасын күті веріп жолын тосып, ақыры бал емеспен құқтап қалды. Атасы ошол күнін кешті қатпай, қарол қойлен үшін ерсе таппай. Ашулу келе жатат қапа болып, көзіні көрініштім бары жақпай. Алдынан жаңы туылған шаршық шықса, аныдан атып алма қайра тартпай. Қоқыстан жолу болғой құр қол келсе, мергенден адаты қо қарду қайтпай. Өмірі көрген емес құр қол қайтып, кетшекен мұнатам деп үйгің айтып. Қарачы қашқан оқшойт қай беренді, қарыппай жашап тұрған жерден жалқы. Тендеп екі жағын іздеп шашып, кежірді мүдірліп жазавасып. Сезгенсіп бірде мені тоқтай қалды, нашарлап қалған көзді жұмып ашып. Шары шықты ұйқыдағы көрі қойды, енесінен адашып қалған жатып. Құдай ай бері көрдіп бараң менен жанына басып барды тамай атып. Қараса шаршық емес тақыр башқа, давадыңа дегенде жақындашқа. Атқаның елік емес адам оқшойт, жүрегі тұйлап соқып лақылдашта. Дал болып бұлын танып тұрып қалды, ес ақыл тақыр кірбе ясыл башқа. Балам деп басып жатып қалды байқұш, бараңын бір жабалып қараташқа. Бақырса асқа зол өрінің қоштып, кішіне тоқтай қалса қошо тоқтып. Құлыным ай құлаш қылып кеттің бі деп, құдайға үні құлып жолын жоқтып. Тегеренеп денесің қара құлдым, демі кеттім ал албай термон жоқтып. Жалғызым таштап кетті яла жат деп, қан жұтып қарыппай жал жатты бұлдым. Ой, қара
Мен кайнандай тийгиздим ай ботом, мен эрмегимдин атыбы тийгиздим ай ботом. Ирезеги да чыгар да инатага кызмат кылар да мамын тибин талада күйгүздүн ай ботом. Күйгүзө турган болгон соң айланайын жараткан ай, бул күндү да кайдан сүйгүздүн ай ботом. Кара бутом, тунум и ботом. О, балама кийиктен айдандай тийгиздим ай ботом, мен күйгүнүмдүн атыбы тийгиздим ай ботом. О, күйгүзө турган болгон соң кагылайын жараткан ай, бул күйгүндү да кайдан сүйгүздүң ай ботом. Иган темак баран мылтыктай асынды ми ботом, аяктай гана ташканы жашынды ми ботом. Айылдан ажал алат деп сени маска бираз огоңа жашырдым ий ботом. Кызыгып кырып өчөшүп кай бириндирге канаң асылдым ий ботом. Иликтесем өз балам ай балам, о балам кучактаба башым бакырдым ий ботом. Ий карасам балтыр гана түбүңө бул кеттиң ий ботом, бараңдан гана түтүндө бур беттиң ий ботом. Бараңды беттен алганда атаңда гана жүрөктө зыр беттиң ий ботом. От албай кал чогуу билде бүгүн шилтер бире менен да жылт эттиң ий ботом. Баса калсам деликтеп каты күн кандай кылам ай, айланайын кудай ай, баламдын да башы шылт эттиң ай ботом. Ой карабла ботом, унум ий ботом. Арыттын гана ала бир атону да арала бий ботом, качырдым гана бийикти сабала бий ботом. Талай бир далай эликти энесинен тургандан аксаттым ай, окшойду жарала бий ботом. Өзүңдүн ачар түрүң жок маңдайыңдан садагым, маңдайыңдан айланам бүгүн куюлду бак учку канагат ий ботом. Ой карабла ботом, ай караным ий ботом. Эмиң айламды гана кандай да кыламын ий ботом, бүгүн айлам деле таппай да турамын ий ботом. Кайдан бир келип кал деле менин каралдыма жалгызда чунагым ий ботом. Жаркырап күйүп турчу элең ай кантем, кантем бүгүн жаап бетима көчтү чунагым ий ботом. Карабла ботом, улунум ий ботом. Эй, сен элең гана жалгызда балабыз ий
ботом, сен барда тын желедай биздинде санабыз и ботом. Эми бого бетерин үчөдү, о чиркин ырбап бира жүргөндө жарабыз и ботом. Эңгире деди кемпир чадыр чүшүп агайдады, барабыз и ботом. Айланайында кандай кыламын ботом, о ботом жок бол деле менин туягым и ботом. Карамга ботом, муну ми ботом. О, бүгүн мен ак баш бира болдум да, балам жок и ботом. Көтөрүп алып кетишке көксөө бир гана чалмынды чамам жок и ботом. Көзүң бир өлүп жатканда, кайгыга башым батканда, койгун деп мени койгун деп мени бир соротата турган адам жок и ботом. Ой, эч болбосо кайрат бир айтар адам жок и ботом. Ай, азапты гана салдың да атаңадай ботом. Кошулду гана да кайгыга памадый ботом. Чоңоор менен өлүчү кырсык бир атыйды бала чакамадый ботом. Адамды жутуп алдым деп карыныма салдым деп, ай, уялбай кантип бир айтым, кантип бир айтым апаңа да ботом. Ой, карамга ботом, ай, карыным и ботом. Анан акканда булагым и ботом, тозоктуу гана күндө да турамын и ботом. Абагылайында карабул камбады гана жыттаба кумарым и ботом. Кепке иш кесип демимди кетип бира туратты чыдамым и ботом. Жан таттуу экен өлгөнгө айлам бира барбыды чыдадым и ботом. Жаркырап күйүп тур желең жалп этип аң өштүдө чырагым и ботом. Жаялбай жаным жанымдай ай, айрылдыма жарык шамымдан и ботом. Карамга ботом, ай, койгун и ботом. Ой, айланайында карабул и ботом. Кагырып түтөп муң бошоп кайышып гана туратты кабыргам и ботом. Эне тийбей кал жок түз барба тийбе жаңылган и ботом. Адагым болуп кетейин кара жаным чамайын тыбырчылап чыга албай жаткан жанымдан и ботом. Ой, карамга ботом, караным и ботом, ай, булуным и ботом. Эй, бүгүн ак баш бира кылдың да өзүмдү дей ботом. Буга турган адам жок, кайгылуу гана менен да сөзүмдү дей ботом. Кагылайында карагул эч болбосо бир ачып, анан кийин суналчы убалам айнектей болгон көзүңдү да ботом. Эй, карачы мен атып алдым деп баламды дей ботом. Айланам гана тегизде караңгы дей ботом. Кайдан деп болбой турбайбы, кашка бактындан ортосуга билет гана келчи да ажалды дей ботом.
Ертең менен дабалады, абышқаным берелем ай, кечинделе қақпаш шала болып ай, қалам бұдай бұтып. Үйді қалғандың апаңа, баламдың атып алдым деп, қақшы жыл жалғыз бардым деп, ұшу бір, ұшу бір қаларыңдың айтып ай, барам бұда бұтып. Қағылайын дедім шығым ай ботым, мен тоқтат албай қойдым бүгін құдайдан ақылған қырсығын ай ботым. Құлам оңылып басам дегенде мамын тіп оң бұтымдан да сылдыдым ай ботым. Қағылайын дедім қара құлдай ботым, бұл ех шіркін ай еңгенде дағым батып алам бұлдай ботым. Жүректің өртіп баратат, құлыныма жалғыз бағым ай ботым. Ой, қара құла ботым, ай, қабарым ай ботым. Ой, құрысын үшін тіпа келгендің әжалың ей ботып. Емін алтымыштан ашқанда, оғы құй сен нейді да қайданды табалам ей ботып. Ой, өмірім өтіп кеткенше, өксіп бір әжүрінді санадан ей ботып. Үйліп қойды жаратқан, маға қырсықты не қайшығы шамалын ей ботып. Емі баланы жұтып алдық деп ай, жетелешіп кемпірменен емін айыл қадыған деп ай, барамын е ботым. Ой, адырдан ғанан арқарда құлаттым ей ботым, бұрылып қана беріп ап, қаттым ей ботым. Қаш құлақ түлгі қалтарын, қапқандап қанан алып құраттым ей ботым. Атқанымдың ол жо деп, етін жеп қана жаныңа жүр қаттым ей ботым. Қанчаны қырып байға байға мұнда ғана жүрдімді бір баштым ей ботым. Қара құл қоқыс терілсе, қанқорлық кесіп құрысын, шөп жар жеп оқат қылсам да қайт алаба мұнда ай қылбасмын ей ботым. Ой, қара құла ботым, ой, қоқы күн ей ботым. Ой, жылмайып қана тұр, желем жығыл ғана чаршығы өлі күн ей ботым. Ой, робоп ұны бал деп, тоғырғы ғана кейікті өлімін ей ботым. Өткіндің ойлы бас шайқа бүгін үш қылып егейдім ей ботым. Жаттың белі дай ішінде, жаялы бұқтап жол тосып, побалам мен атқана чаршып, терінін ей ботым. Қара құла ботым, мұным ей ботым. Ой, өзің бір түрі кезіңден ойладым абақыта, түрі күнім ей ботым. Қиын болу тұрмайбы, мұна қырсық бере дегенді, шеркенің ей ботым. Ой, арманым іште қалмасын, айланайында құлыным ай, жолың ермей селе болың ай, кірпігің ай ботым. Ой, қарамға ботым ай, құлыным ай ботым. Шалалы кетіп қомын шоқтып, көтеріп қара құлды үйім беттеп.
Өрт болып өзік күйіп жүрек сыздап барат ат теру жаны ептеп септеп қысылып мұны бошып алы кетіп азап болды бала менен үйге жетмек мұн емін апасына қайрылалы баш тілегіш емес пе қайғыдағы Баласын жанындағы таппай алды төшөктөн баш көтүрүп туруп жаңы так билет ары жазап ок даярдап таң менен ууга кеткен турупчаны кара кул кагылайын десе жооп жок дал болуп туруп калды кейип жаны караса кийимдерин түгөл кийген кийинип чыккан аны куул үйдөн ала чыктым көлөкөсү шүүдүрүмдө өчө элек изи жатат өйдө жүргөн ири байкуш из артынан түшүп калды Ентеңде кене келет таппай айла бир дөйдө бирде түзгө түшүп сайга камыгып күн кардыгып жүрөк күйүп кара кулда мүн салып андасанда кудайым жалгызымды сактай көр деп кулунун кубат кылган курган жанга карагай арча түбүн бүт аңтарып көз салып суу жеп кеткен кемер жарга кеч кирди күн ылдыйлап кызыл көгүм өрт болуп жүрөк сыздап ыйлап бүгүн кайгы муң тереңимди калкып жүрүп кандайча билбей калдың өткөн күнүн айласы караңгылап мына бүгүн таптакыр таппачыдай жалгыз гүлүн аскалар жаңырыктан шумдуктанат эненин ала качып муңду үнүн чыгай жактанда мунчуга тийип отом капасы бардай да мунчуга тийип отом жамандык белги болгондой жүрөгүм агысып атумчуга тийип отом эмне экенинндай билбеймин өзүмдөн өзүм эч кирип ыйлагыма келе турбурабип отом тигил кайрылыштан да мунчуга тийип отом кайгылуу гана муңдудай унчуга тийип отом эмнегедир муңдуу добуш угулат кулагыма да чыркырабип отом кагылайын да кара кул барсыңбы гана тирүүгө жылтырабип отом эмне экенинндай билбеймин катып калган куу эмчек ай какшайсың анеге зыркырабип отомой кара кулап отом каранынап отом кулагым ийип отом о ажал алыс бира болчуда анамдан айып отом өзүм ал дейле бабаккан карандан ийип отом ансыздай көнүм бирдей ажырап болуп бир гана жүрмүн да каран жан ийип отом кагылайын да кара кул бул артымда гана калганды балам ийип отом эсиң болсоңдой жаш балам ансызда кайгым өзүмдө карачы капка жана минтип кайгы капта гана ботой кара кулап отом ой тумчу катгана менин да жүрөгүм ийип отом бүгүн кайгыңды да чүнчүп чүдөдүм ийип отом о бирдемени да билгенсип карачың оппол жубат урат да жүрөгүм ийип отом билбейм кирилдин кечке жүдөдүм кагылайын балам ай алдымдан чыгып жарык этип айыкса да болу жүрөгүм ийип отом айланайын да баламдан алыс эле болчу алыс эле болчу такыр алыс эле болчу шуба жалап отой кара кулап отом каранына отом ай кулагыма отом тилегиң амансыңбы да каралдым айып отом
ha görüp bassam bolgonu sanam deyip otur. Ağlayın da ağlayın, jalgızıma jol otpojuda jamandın deyip otur. Айдадайын да қарағыл, бүгін еңсеп бір аседі да табам деп отып. Шеркеде де келеп бай жүгіріп, мына, мына балам мына, мұна жытта челек екен мамаңды да бұтып. Баламай, айнанайым баламай, мұна жытта челең екі мамаңды да ұтып. Ой, қаралдым ғана сені да табам деп ұтып. Ағар алдым даңғылсыншы, алыс ай ажалды дайып отып. Ағылайын дағылыным, керелден кешкесен іздеп, табалмай атақырақ ұрады бейіп отып. Айдадайын дабаламды, алдымдан шықпай түк қаран, етпеші жанымды, аман көрсім арман жоқ, сендей алды әлі бабаққан шамымдың ағытып. Қара бұла бұтым, қараныма бұтым, ай, қараны бей бұтым. Ай, қағылайында жаратқан мен бол бойына қақпаша, қақшаған ей бұтым. Өрім бұда бүгінді еркемді дей бұтым. Қағылайында көрі көмдің ей бұтым. Қасиеттеп мен өзім артымдан ағалғанда нерсемді бейп отым. Қағылайынды тендегі бейп отым. Емі кенімдай білбеймін. Қарачы, қарачай, қарачы зырғырава қору үйтем чегім ағытым. Айланайын қарағым, аман еле болсын, саламата болсын, ой, болғының ағытым. Мұнданып, мұны бошып, күчөп зары, жан кейі бараң басып кетіп алы. Кечелі қайраты бар байды шелі бір күнді жүдөй түшті болып қары. Ері құл жор оғылың ойғы түшіп, ойғынып жүрек төгін азаптағы. Баласын табамын деп іздеп жүріп, үміттен үзілбеген күйіп шамы. Білінбей оғызғы кірген жаштындамы, кейіштер қайталаны бұлам жаңы. Бір-бірін дәлі іздеп жүріш күн сүйт, ал емес алат оның қайындары. Қоқыстан шыбыр туғып тоқтып қалды, көрініп алда кемдің қаран шаңы. Жонына бір деменің артып алған келек қантаны деме екен чалы. Чалыда тұрып қалдың аны танып, чалп етіп үйгін шамын өчіп қалып. Дүйнеде бары жоғын білбей байқұш қырсықтың тозоғына башынмалып. Айрылдық балабыздан байбеже деп, боздоғын чалдың үнің асқа жары. Менен алжайымды да сұрабадай кемпір, мен бүгін набылдан да болдым да юғарадай кемпір. Кейіктеп келе жатқанда алдымда жатып тұра жалғыза чунағымай кемпір. Қайдан деп болбай тұрбайбы, қашқа бақтындан ортозыға тілет қана келші дай ажалды дай кемпір.
Ханчалы кайтарган менен карачы. Эй, бүгүн жоготту кажалгыз баланы да ким бытым баранына бытым элиң айламды да такырды табылбай таеп отом кандай бир агылам айламды даеп отом менин талайым талайсыз канан ишкеңе байландым бийип отом өзүң бир да берген кудайым кара кулдай перзенти карызына бардай да кайралдың ай ботом ай кара кулай менен улагыма жалгыз каранына ботом ай кара кула ботом улагыма ботом ой менин карегимден да май кеткен агемпир а кайран абышкаңдан да ал кеткен агемпир кастарлап баккан балабыз кан тек өз колумдан да жай кеттиң айкемпир кара кул ботом ай бүгүн кайрылгыса сапар жай кеттиң агемпир курал деп ажырдым да бараңды да экемпир көргөн бир агүнүм ай караңгыда экемпир көтөрүп жүргөн экенмин кубанып гана мылтыктай ажалды да экемпир кетирип койду каты күн атылган гана огуң ай амалды да экемпир бүгүнгү кырсык кийиниш ай курап бир атурат замандын агемпир ай кара кула ботом кара кула ботом каранына ботом эй чечекейим чеч басып атып тираң алдым да баламды да экемпир талайбыз байланып таба албай гана жатамдын айламды да экемпир чоңоор менен куу ажал алып бир атымдын баламды да экемпир кудайым уктай калганбы кураган биздин арманды да экемпир ботом ай кокуй гуна ботом о бүгүн таба албай атакырда арганды да экемпир кимден бира күтөм да жардамды да экемпир калмак бир деген ит соргон эри кул менен жоро кул эки бира бирдей да балдарды да экемпир кагылайымда курманым ийгемдир ушинтип өлө беребиз сенин кара чене дайымды тууганың ай кемпир карачы кемпир карачы кемпир атасынын колунан атылды өзүнүн кара кыла сунду баласы да кемпир ай кара кула ботом эми тентип бира кайда барабыз агемпир дегенде кемпир байкуш эстен танды бир топ кобуту серпей жатып калды
Қоз болып көптен кейін тілге келіп, күйіп пышып айтып тұрат беттеп чалды. Қанда сөзіңді дайғаққар, шачпайт бір әбелен ба, өзіңді дайғаққар. Қалып тұрсыңда қарачы менде болғым бір әжамандай, өлчіңді дайғаққар. Қаламдың атыл алдым деп, өзің бір қаққаш қалдым деп, көтеріп алып келгіче, қайрелен атпайт бір әбелен, өзіңді дайғаққар. Қараным ағытым, айғағы дайынды әтшім чығым иіп отым, чықпаптыра менің да қырсығым айып отым. Сымқам бір тұраға шайып, менің тіккен бір ашыныра чырпығым айып отым. Арба құрғанда қуғақ баш, ақыры түп көжеттен алдағың асың ғана бараңа мұлтығың айып отым. Құдай бол бой құрып кет, менің қарызым болсаң алыптын, қара құл менен бүті чай, қара бір әжердің жұртығына ұтым. Қара құла ұтым, қараныма қарачы ғана шорымда қайнаған айып отым, қайғыға бөлінді дай менің ай, айланам айып отым. Қағылайында қара құл, бүгін жаштайында сенің ғажайлаған айып отым. Әлекетің даламын, ботым қарачы маңдайымда да күйгім панарым айып отым. Қағылайында қара құл, менің маңдайымда да қарағым айып отым. Айланайым баламай, айланайым баламай, садағасы баламай. Бүгін мен зарғақ жасамды, сені қайдан табалама ұтым. Қара құла ұтым, қой құна Абис қайдан да кейгізді келеттің, еліктен айып отым. Қағылайымда жаратқан неген арылтпадың, дайге іштен айып отым. Қантері жаман күнгі заманда, бізді дай зырқыратыма кейітсең айып отым. Башыма қонып тұр желең, бүгін қаяққа, бүгін қаяққа, ұшып тұра кеттің, періштем айып отым. Қарауына бұтым, бұнына бұтым. Қой жаратқан арылтпадыңда, қапаңды дейіп отым. Сенің қара бір авасында, атаңды дайып отым. Ес ұғынып кете береді құла жал, чоң ойғында да бала чақамды дайып отым. Қоз отып таштап кетті жинай, қара құл балам, менде бір артыңда да қалған, апаңды дай бұтым. Қара құла бұтым, айған тіп бір асені да ұнытамай бұтым. Қалдыңда жаттың белең бай білген таяй бұтым. Атаң ақпарам менен атып күрей сендей қара құлдан ұлдына имен таяй бұтым. Бұтудой боздып қалам ба жаратқанай, жаратқан тайлақ елең өлі білген таяй бұтым.
Үйді тазап қана басқанда денемді дайып отым. Құдай бізге жіберіпсіңді жеменді дайып отым. Көрсетсің болу жаратқан бізге бақталая дегенді немеңді дайып отым. Ала тонын ішінде илатып жалғыз таштамай. Бала бала кет, бала бала кет, ала кет қолыңнан келсең ала жат. Менде боздап бір ағалған денеңді дайып отым. Ой, қара құлап отым, қоқұй құлап Қайғылар кетірдің аменінді күчімді дайып отым. Бұл қайғы мен үшін жалғызы түзілдің айып отым. Өңің түгіргін түшімді жоғыттым елімі бүчімді дайып отым. Ай келтірді бидай түшімді ай балам жатқан жерің жай болсын. Ай балам, ай балам топырағың май болсын. Мен кештім, мен кештім айдан айым мен кештім. Мұнан енелік ай емчек сүтімді дайып отым. Қара құлап отым, қараныма отым.